Estamos en un Kia Pride, el cual el cliente se queja por un sonido en el volante. Vamos a tener que sacar el volante para ver en dónde se encuentra la falla. Para eso solamente hay que quitar la tapa y con un dado número 22 se suelta el perno del volante y se retira el volante. Al sacar el volante mandamos que aquí roce en esta parte. Entonces, ¿qué vamos a hacer para solucionar este problema? Aplicarle grasa. Le aplicamos grasa. Y montamos nuevamente. Luego que ponemos la tapa, o sea el volante, vamos a poner la tapa que la dejé aquí. Y estamos. Ya se quitó el ruido del volante y eso es todo.